Ari ambuye naira naine. Naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iwe yo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Tikulandireni omvera kumaso nonse amene mukutionera paboga mwino maka pamene tikufuna tiphunzire makamaka za mipingo isanu ndi iwiri. Kumbukirani kuti boga imene amakupatsani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero makamakaso boga imeneyi yophunzira za mipingo isanu ndi iwiri mukhandi mbelano mwambuye Daniel Njepan class kuchokera ku mpingo Kristu umene umasonkhana ku Mtakataka mboma la Dedza. Programu ino ndi programu yathu yachiwiri maka kuchokera nthawi imene tinayamba kufotokoza za mipingo isanu ndi iwiri yokhala mu Asiya kapena mu Asia imene timepeza mu buku la Chivumbulutso chapter number 2 komanso chapter number 3. Pamene tinkafotokoza makamaka za malonje ama video amene tikhale tikuwaona tinafotokozapo kunena kuti kalata inali yesiriziona mu zinthu zingapo makamaka kunena kuti olemba kalata amazifotokozera kapena amene amapereka uthenga amazifotokozera ndiye Mulungu. Komanso tiona kuti amanena zakumalo kumene kalata akuyenera kufikira. Ngati mpingo umachita zinthu zosakhala bwino tikaona kunena kuti amaudzudzula. Pamene umachita bwino amawayamikira ndipo amapereka njira imene mpingo ukuyenera kutsata ngati ukufuna kuti upitizebe kukhala mu chiphunzitso cha Mbuye wathu Yesu Khristu. Pamero pa zonse tikaona kunena kuti amaulula mphoto imene anthu angakalandire ngati angapange chisankho chomvera Mulungu kapena ngati sangapange chisankho ngati angapange chisankho chosamvera Mulungu. Choncho mu tsiku la lero tikhalanso tikuyamba makamaka kuona za mipingo isanu ndi iwiri imene yopezeka mu Asiya makamaka kukaona mu buku la Chivumbulutso chapter number 2. Chivumbulutso chapter number 2 tikayambira mu verse yake number 1 okeza verse yake number 7 timaona kunena kuti kalata ameneyo amalembera mpingo wa Khristu umene unali ku Efeso. Amalembera mpingo wa Khristu umene unali ku Efeso. Koma tisadawerenge Bible lathu ndikuona kuti pamenepo anafotokozapo kunena kuti chani mwina zilipo zinthu zina zimene feyo ngati Khristu tikuyenera kuti tingoonikirana kapena kuti tingozidziwa zokhuza ndi mpingo wa ku Efeso. Tikamaona m'buku la Machitidwe mu chapter 18 kuyambira mu verse yake number 19 kakalekeza 21 tikaona kunena kuti Paulo analalikira uthenga wabwino kwa Efeso mulendo wake wachiwiri olalikira uthenga wabwino. Ndipo timaona ndithu kunena kuti kuyambira mu verse yake number 24 kalekeza 28 chapter chomwe cha number 18 tikaona kuti anakumanako ndi anthu ena makamaka Akwila komanso Priscilla aja amene ankachoka ku Roma. Ndipo timaonanso kunena kuti mtumwi Paulo yemweyu adabwereranso atamaliza ulendo wake wachiwiri mu chapter 19 ndikuti ali mulendo wake number 3 anabwereranso ku mpingo umenewu wa Khristu umene umasonkhana ku Efeso. Ndipo mu chapter 19 timaona zamene adalalikira uthenga wabwino makamaka akudera limene lotchedwa kuti Efeso. Timaona kunena kuti adalalikira uthenga wabwino anthu ena anakhulupirira anthu ena sanakhulupirire. Mwena mwa anthu amene anakhulupirira amene anawapeza ndi kuwalalikira makamaka ndi zimene timazipeza mu buku la Machitidwe mu chapter 19 verse yake number 1 kulekeza verse yake number 7 pamene timapeza kunena kuti adapeza anthu ena amene ankakhulupirira abeza ubatizo wa Yohane. Ndipo anthu amene adawaphunzitsa njira yoonadi ndipo adawabatiza anthu amene anali pafupi pokona 12 kapena kuti 12. Ndipo timaona kunena kuti Paulo akupitirizabe kulalikira uthenga wabwino ku Efeso kumeneko kudadzabuka chipolowe kapena kunadzayambitsidwa chipolowe ndi munthu wina otchedwa kuti Demetrio. Makamaka Demetrio ameneyo ndi munthu amene amapanga zinthu kuchokera ku miyala ya mtengo wapatali
komanso ku zitsulo. Pamene Paulo ankalalikira uthenga wabwino ankawunikira anthu njira yoonadi kunena kuti ngati Khristu akuyenera mapembedza Mulungu mmodzi woona. Pamene kuzinda kumene kwa Efeso zimaoneka kunena kuti anthu amakhulupirira mwa mulungu wina otchedwa kuti Diana, amene Bible amene polemba buku makamaka Bible anafotokoza kunena kuti pafupifupi mu Asiya monse anthu ankakhulupirira komanso kupembedza mulungu amene otchedwa kuti Diana. Timaona zimenezi mu buku la Machitidwe mu chapter 19 verse yake number 27. Ndiye Paulo atalalikira anthu ndikuwatsutsa kunena kuti ayi simukuyenera mudzipembedza milungu ayi, mukuyenera mupembedze mulungu mmodzi woona. Munthu amene otchedwa kuti Demetrio adakauza azinzake kapena anthu ogwira nawo ntchito amene amagwira nawo ntchito zofanana zomapanga zinthu kuchokera ku miyala mtengo wapatali komanso kumapanga zinthu kuchokera ku zitsulo, kunena kuti kuli anthu amene akuphunzitsa zinthu zimene ngati zingati zamanga kapena zakhazikika mu mzinda uno zipangitsa kunena kuti business yathuyi ilowe pasi. Business yawo ikanalowa pasi motani? Kumbukira nena kuti anthu amene amapembedza mafano mwina amatokhala ndi chinthu chowumba chimene anachika kaya mkati mwa kachisi mwawo kapena mkati mwa chinyumba chimene amapempherera, chinthu chimenecho amachitcha kunena kuti ndi mulungu. Ndiye ngati anthu angadziwe mulungu woonadi, ndiye kuti anthu amene amagwira ntchito yopanga zinthu zimene anthu amazipembedza mabusiness awo ajatani alowa pasi kapena ntchito zawo zija zilowa pasi. Mwachifukwa cha icho timaona kunena kuti kumzinda kumeneku kunalowa chipolowe. Kunalowa chipolowe ndi zomwe zinapangitsa kunena kuti Paulo achokeko makamaka kumzinda kumeneku wa Efeso ndikupita madera ena kumakalalikira pamene amapitirizabe mulendo wake wa namba 3 olalikira uthenga wabwino. Ndipo Efeso ameneyo ku Efeso kumeneko ndikuja kumene timaona kunena kuti pakati pa 62 to 64 AD Paulo adalembapo kalata makamaka uja amene amatchedwa kuti buku la Efeso kuuza mpingo zoyenera zimene ukuyenera kuchita makamaka pamene amaonetsa mphamvu ya mulungu kapena kuti Yesu Khristu alopambana zinthu zonse. Ndipo timaona kunena kuti kuchivumbulutsoku kalata yuso amene akafikire kumeneku ku Efeso tikhala tikuunika makamaka za makalata asanu ndi awiri 7. Koma muganiza kuti chifukwa chani Paulo analemba kalata makamaka kuyambira mpingo Khristu umene umasonkhana ku Efeso? Chinali chifukwa chonena kuti mpingo umenewu wa ku Efeso ndi mpingo umene unali pafupi ndi malo amene Yohane Mtumwi ankakhalako ngati kundende. Kumbukirani kunena kuti mu programu yoyamba tinaphunzira kunena kuti makamaka Yohane Mtumwi amalemba kalata ali kundende yotchedwa Patmos kapena chilumba china chimene chili pakati pa nyanja ya mchere yotchedwa Mediterranean Sea. Ndiye chilumba chimenecho chinali pafupi ndi dera lina lotchedwa Efeso. Choncho Efeso uyu linali dera limene ali pafupi kwambiri ndi chani kodi ndi chilumbachi. Ndi chifukwa chake timaona kunena kuti adayamba kulemba kalata otumiza ku mpingo umene unali ku Efeso. Ndipo tikamaona mu buku la Chivumbulutso limene chapter 2 verse yake namba 7 tikuyenera tidziwe ndithu kunena kuti ndi nthawi kapena ndi malo omalizira amene timapeza mulungu akulemba kalata otumiza ku mpingo wa Khristu umene unali ku Efeso. Ndi malo kapena ndi nthawi yomaliza imene timaona kuti mulungu amalemba kalata kutumiza ku mpingo wa Khristu umene unali ku malo kumeneku ku Efeso. Choncho okondedwa tikaoneni mu Bible lathu, tikaoneni mu buku lathu kunena kuti kodi mulungu adalemba chani zokhudzana ndi mpingo umenewu wa ku Efeso, nangeno ndine lero tingaphunziremo chani. Tikatsekula mu buku lathu la Chivumbulutso chapter number 2 kuyambira verse yake number 1 kulekeza verse yake number 7, ndipo pamenepa analemba motere. Verse number 1 kwa angelo wa mpingo wa ku Efeso lemba izi azinena iye amene agwira nyenyezi zisanu ndi ziwiri m'dzanja lake lamanja, iye amene ayenda pakati pa zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri za golidi. Ndizidziwa ntchito zako ndi chilemetso chako ndi chipiliro chako, ndi kuti sukhoza kulola oyipa, ndipo unayesa iwo amene adzitcha okha atumwi osakhala atumwi nuwapeza onama, ndipo uli nacho chipiliro ndipo walola chifukwa cha dzina langa osalema.
koma ndili nako kanthu kotsutsana ndiwe kuti unataya chikondi chako choyamba. Potero kumbukira kumene wagwerako nulape nuchite ntchito zoyamba, koma ngati sutelo ndidzadza kwa iwe ndipo ndidzatulutsa choyikapo nyali chako kuchichotsa pamalo pake ngati sulapa. Koma ichi uli nacho kuti udana nazo ntchito za Nikolai zimene inenso ndidana nazo. Iye wokhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mipingo. Kwa iye amene alakika ndidzampatsa kudya zakumtengo wa moyo umene uli mparadaiso wa Mulungu. Mavesi 7 amene watikuona nena kuti ndikalata amene amalembera mpingo Khristu umene unali ku Efeso. Tikamaona makamaka mu vesi yake namba 1 pamene mulembi wangofotokozapo kunena kuti kwa angelo wa mpingo wa ku Efeso lemba. Kodi tizimve kunena kuti mpingo unoloso pamalo umakhala ndi ngelo wake. Mwina anthu tikhoza kukhala nawo malingaliro ngati mmene anthu amaganizira za nkhani yokhuza ndi guardian angels. Nkhani yake ndi choncho kodi. Kumbukirani kunena kuti buku la chivumbulutso linalembedwa mopipilitsidwa. Choncho mawu kuti ngelo amangotanthauza wamthenga. Ndiye kuti pamene amanena kuti kwa ngelo wa mpingo wa ku Efeso lemba, amatanthauza kwa munthu amene amatumikira mpingo wa ku Efeso lemba. Nkutheka kuti anali abusa, nkutheka kuti anali alaliki amene amagwira ntchito kapena amene amatumikira pa mpingo umenewu wa ku Efeso. Ndi amene Yohane polemba buku limeneli akuwatcha kunena kuti ngelo wa mpingo wa ku Efeso lemba. Vesi yake yomwe ya namba 1 akufotokoza kunena kuti zimene ulembezi akuzinena ndi ndani. Afotokoza kunena kuti izi azinena iye amene agwira nyenyezi zisanu ndi ziwiri m'dzanja lake lamanja, iye amene ayenda pakati pa zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide. Akuti zinthu zimene ukulembazi ukuyenera kuti usonyeze kunena kuti amene akunena ndiye amene agwira nyenyezi zisanu ndi ziwiri m'dzanja lake lamanja, ndipo iyeyo ndi amene ayenda pakati pa zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zimene ndi zagolide. Amatanthauza chani mu vesi yake imeneyi? Kumbukirani kunena kuti pamene akukamba makamaka za zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide, tikabwera mu buku lomweli makamaka la chivumbulutso chapter number 1 vesi yake number 20 amatipatsa matanthauzo ake kuti kodi zoyikapo nyali ndi chani. Tiye tikaoneni mu buku la chivumbulutso chapter 1 vesi yake number 20. Vesi yake number 20 analemba kuti chisisi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndi zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri, ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. Pamenepa tikuona kunena kuti mu chapter 1 chimenechi mtumwi Yohane anaona masomphenya makamaka a angelo asanu ndi awiri komanso zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri. Ndiye mu vesi yake imeneyi mu vesi yake imeneyi namba 20 chivumbulutso chapter 1 vesi yake namba 20 akumufotokozera kunena kuti zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide komanso nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene zagolide zimene unazionazo. Makamaka nyenyezi zisanu ndi ziwiri zagolide zimene unaziona zikutanthauza angelo asanu ndi awiri zimene zifotokoza kale. Ndipo akunena kuti ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. Choncho mawu amene alembedwa mu buku la chivumbulutso chapter number 2 vesi yake number 1 kukambapo zoyika nyali zisanu ndi ziwiri akutanthauza mipingo isanu ndi iwiri. Ndero akamakamba za zoyikapo nyali mu buku la chivumbulutso amatanthauzapo chani kodi? Mpingo. Taonani akunena kuti zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri koma zachani? Zagolide. Ndiye kuti mpingo uja akutengano mwa level ina yake pachani kodi yapamwamba monga mmene timamonera golide. Ndipo tikamona mu vesi yake number 2 komanso vesi yake number 3 ya buku limene la chivumbulutso chapter 2 tiona kunena kuti adawayamikira mpingo umene kunena kuti unali ndi zinthu zina zimene umachita bwino, kunena kuti Mulungu amadziwa za chilemetso cha mpingo. Ndidziwa chilemetso chako. Amadziwa chilemetso cha mpingo. Makamaka tikamakamba za chilemetso ndi kugwira ntchito mu nthawi ya masautso. Kukhala nako kuthekera kugwira ntchito koma mu nthawi ya masautso. Mwina tikhoza kuvetsa titati tilingalire za ana Israeli mu buku la Exodus chapter 1
buku limafotokoza kunena kuti amagwira ntchito ku ukapolo kumene kuja ku Igupto ndi amaphula njwera za moto. Koma chingakhala makumana ndi chisautso chimene chija, koma chifukwa cha ulamuliro uja anthu aja amapeza kuti ntchito jamayiranibe amagwire, ndiye kuti ndicho chimene chikukambidwa makamaka kuti chilemetso. Akufotokozaponso makamaka za chipiliro posatengera kunena kuti amalemetsedwa ndi zinthu zovuta za dziko lapansi munthu amene, koma anthu amapirira ndi kumapitirizabe kupanga zimene Mulungu amafuna. Chinthu china chimene buku lopatulika lachifotokozanso pamene papanchonena kuti chani, akuti sungathe kulola oyipa odzitcha atumwi unawapeza onama. Chinthu china chabwino chimenenso mpingo umachita, sumalola aphunzitsi onama. Anthu amene amadzitcha atumwi, mpingo udawayesa anthu amene nkwapeza kuti alotani kodi ali onama. Udawayesa bwanji? Tikamaona makamaka malemba amatifotokozera bwino kunena kuti timenena kuti tiyese mizimu ngati chokera kwa ndani kodi kwa Mulungu. Ndiye kuti timayesa chiphunzitso pogwiritsa ntchito mawu a Mulungu. Mpingo udawayesa anthu amene amadzitcha kuti atumwi kuti kumawanda atumwida Yesu Khristu udagwiritsa ntchito malemba ake ati ngati nkotheka. Kumbukirani tikamaona mu buku la Machitidwe Atumwi chapter 1 verse yake number 21, 22 komanso 23 pamene ankasankha mulowa malo wa Yudasi mtumwi. Pamenepo malemba anafotokozapo zomweneza munthu kukhala mtumwi akuyenera akhale munthu amene adaonako Yesu Khristu kuchokera nthawi yobatizo wake komanso akafikira munthu amene amatani kodi amakakwera kumwamba. Zimene mwina munthu athu ino timadziwiratu kunena kuti palibe amene angafikire pa zinthu ngati zimenezo. Mpingo umenewu unkayesa anthu, ndipo anthu amene anali kuti amazitcha atumwi udaona kuti awasi atumwi makamaka powayesa ndi mawu a Mulungu. Akunenanso ndithu kunena kuti ali nacho chipiliro, ndipo chipilirocho chinalipo koma chifukwa cha dzina la Yesu Khristu. Zilipo nthawi zina zake zimene mwina Khristu timalola kuvutika chifukwa cha dzina la Yesu Khristu. Timwina tikapita mu buku la Mateyu chapter 5 verse yake number 10 kuelekeza 12 timaona apo kuti anafotokozaponso makamaka za nkhani yokhudza ndi odala. Chinthu china chimene mpingo adawayamikira chimakapezeka mu verse yake number 6 akuti koma ichi uli nacho kuti udana nazo ntchito za Anikolai. Mpingo akuyamikira kunena kuti unalinso ndi mbali ine yabwino, unkadana nazo ntchito za Anikolai. Kodi Anikolai amenewa ndiwo ati? Tikapita m'Baibulo silingatiuze mwachindunji kunena kuti Anikolai ndiwo ati, makamaka silinafotokoze mwachindunji kuti Anikolai ndiwo ati. Koma tikabwerera ku mabuku ambiri kapena mabuku a history amatithandizira kumvetsa bwino kunena kuti kodi Anikolai amene ananenedwa amene papawa ndiwo ati. Mabuku ena a history adafotokoza kunena kuti Anikolai amene akutchedwa apawa ndi amene aja timayamba kukaona makamaka mu buku la Machitidwe Atumwi chapter 6 mu verse yake number 5. Tikapita mu buku la Machitidwe Atumwi chapter 6 verse yake number 5 analembapo kunena kuti ndipo mawu amene anakonda unyinji onse, ndipo anasankha Sitifano ndiye munthu odzala ndi chikhulupiriro ndi Mzimu Woyera, ndi Filipo ndi Polokolo ndi Nikanola ndi Timo ndi Pamena ndi Nikolayo. Iyi inali nthawi imene mpingo tangu yamba kumene zinapezeka kunena kuti akufunira kuti asankhe anthu amene azithandizira ntchito pakati pawo kuti atumwi asamakhale busy kugawa zakudya komanso kulalika uthenga wabwino. Ndipo verse yake number 6 kufotokozakonso makamaka za munthu ino otchedwa Nikolayo. Nikolayo ameneyo makamaka Chingelezi chimakamba za Nicholas. Mabuku ambiri amafotokoza onena kuti Nicholas uyuyu chifukwa analoko ku Antiokeya anapezeka onena kuti atamwalira kagulu kena ka anthu kanadzuka ndikumazitcha kunena kuti iwo ndi otsatira a Nicholas kapena Nikolayo. Ndikumaphunzitsa zinthu zimene zimakhala zotsutsana ndi Baibulo, makamaka amalola za makhalidwe oyipa mu mpingo. Ndi akuti kagulu akaka kafika ku mpingo wa ku Efeso. Mpingo wa ku Efeso kagulu akaka anthu nadana nako, udadana ndi ntchito zawo. Tikuona kunena kuti Mulungu akuyamikira kunena kuti umapanga chinthu chabwino umadana ndi ntchito za Nikolai. Ziphunzitso zawo zimene amaphunzitsa zabodza umadana nazo.
tikamaliza kuona makamaka za makhalidwe abwino amene mpingo adawayamikira, timaonanso kunena kuti mpingo udalinso ndi mbali ina yofowoka imene mpingo anawudzudzula, makamaka tikamaona mu verse yake namba 4 pamene anafotokoza kunena kuti unataya chikondi chake chapoyamba. Unataya chikondi chake chapoyamba. Mwina anthu amene tili pa banja tikhoza kumvetsa bwino. Ukatoka kwatira kumene mmene umakhalira ndi mkazi wako ndi mmene mwina mmakhalira ngati simudzipatsana uphungu wabwino mpakatha zaka 10 zimakhala zosiyana. Umadabonena kuti muli chaka cha namba 15 mbanja koma ukamuona nzako zinthu zimene akupanga mwina ndi zinthu zonena kuti mukanakhala unena kuti mwakwatirana kumene sakanapanga. Mukakwatirana kumene aliyense amesetsa kusamalira nzake, kupanga zonkondweretsa kapena kupanga zosangalatsa nzake. Ndiye kuti chikondi chapoyamba chilipo pamenepo. Koma mukupita kwa nthawi chimakhala ngati kuti tasiye chikondi chapoyamba chija talowano ku nyengo zina tomono nena kuti lontapanga choncho ndi wanga kale. Mpingonso wa Khristu kumeneku ukuonetsa zonena kuti pakupita kwa nthawi Paulo atakalalikira uthenga wabwino mu buku la Machitidwe mu chapter 18 komanso chapter 19 udapezeka kunena kuti Mulungu tsopano unasiyanso makamaka kumayika effort yayikulu makamaka pa mawu a Mulungu. Ndipo tunakhala kuti mpingo uja wataya chikondi chake chapoyamba. Zimene tikuona kunena kuti mpingo uwu adodzudzula nazo. Ndipo mu verse yake namba 5 tikaona kunena kuti akuuza mpingo kunena kuti chofunikira kwambiri ukumbukire kumene ogwera komanso ulape. Mu verse yake namba 7 tiona kunena kuti makamaka akulonjezapo za moyo osatha kwa anthu okhawa amene angamve zimene Mzimu anena monenetsa. Kodi mu zimenezi zimene analembera mpingo umenewu wa ku Efeso, inu ndine lero tingaphunzirepo chani? Chinthu choyamba makamaka chimene tingaphunzirepo tikhoza kuphunzira unena kuti Mulungu nthawi zonse amafuna kuti mpingo wake uzikhala oyera. Mulungu nthawi zonse amafuna kuti mpingo wake uzikhala mpingo oyera. Zimene zimene tikhoza kuchitira umboni makamaka pakuona ndi zinthu zimene mpingo adawayamikira komanso zinthu zimene mpingo anadzudzula. Mulembi mpingo uwu wawayamikira pafupi mu zinthu zisanu. Koma anawapeza ndi vuto limodzi, unataya chikondi chake chapoyamba. Mulinga lonena kuti nchifukwa chani sanangonena kuti zambiri muchita kale bwino basi ngopitizeni zomwe mukupangazo. Anadziwa ndithu zonena kuti Mulungu amafuna kuti mpingo wake uzikhala oyera. Zomwezo zimene timakaziona tikapita mu buku la Efeso. Makamaka tikamuona mu buku la Efeso chapter 5 verse yake namba 27 analembapo kunena kuti iye akadzikire ekleziya wa ulemerero opanda banga kapena khwinya kapena kanthu kotere komatu kuti akhale oyera ndi opanda chilema. Yesu Khristu anabwera pano pa dziko lapansi kuti akadzikire yekha ekleziya wa ulemerero kapena mpingo wa ulemerero, mpingo umene ukuyenera kukhala opanda banga kapena khwinya kapena kanthu kotere komatu kuti ukhale oyera ndi opanda chilema. Yesu Khristu pamene anabwera pa dziko lapansi anadzayika mpingo umene mukufunitsitsa kwake amafuna kuti ukhale opanda banga komanso ukhale opanda khwinya. Choncho ndi chifukwa chake tikuona kunena kuti chingakhale mpingo ku Efeso machita bwino kale mu zinthu zambiri, koma Mulungu adaona kuti nkofunikiranso kunena kuti awudzudzule mu chinthu chimene mpingo unasochera.